Tabarruk, ambil berkat, bukan tasyarruk. Nah, kalau tasyarruk syirik, tabarruk ambil berkat. Beza. Paham dong? Kalau saya ini minum air, tak boleh, ini kopi. Air lah ini. Kopi. Sama tuh orang yang ini syirik. Ini bukan syirik, ini tabarruk. Ambil berkat, bukan tasyarruk, ambil syirik. Kalau awak tak bersetuju, ini kopi, silahkan awaklah minum kopi awak, saya minum air saya. Tak payah enggak dong. Orang yang bertawassul dan bertabarruk, tidak ada seorang pun daripada yang meyakini bahwasanya meyakini dengan wasilah itu benda yang mendatangkan manfaat dan mengelak mudarat. Yang bertabarruk tidak seorang pun daripada mereka diajarkan berkeyakinan bahwasanya bertabarruk dengan sesuatu ini yang mesti mendatangkan sesuatu berkat. Allah yang kasih. Faham tuh? Dan dalam hal ini al-wasilah itu adalah al-qurbah, perantara untuk mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Khalid ibn al-Walid kalau berperang diletakkan di songkoknya itu daripada rambut Nabi Muhammad SAW dalam Sahihul Bukhari. Nah, baginda Rasulullah ketika melakukan haji wada dan ingin melakukan tahallul, maka kaum muslimin sudah berdiri standby di kanan dan kiri. Nabi seorang je nak bertahallul. Untuk apa sahabat itu berkeliling semua tu? Nak tengok Nabi cukur rambut kah? Nak ambil itu rambut. Gal diambil daripada potong sebelah kanan diambil bagikan. Suruh bagi. Oh, ini pun lebih dahsyat lagi. Nabi suruh bagi rambutnya, suruh bagi. Ayo, kira-kira untuk apa Nabi suruh bagi rambut tuh? Kalau disuruh tanam simpan saja semua. Ini bagi kanan, bagi kiri. Kalau bukan untuk tabarruk, bukan tasyarruk, bukan syirik, tabarruk. Pakai barokah. Bukan syarokah, beza. Faham dong? Walihada tidak perlu untuk memperbesarkan masalah. Yang agaknya dia tak confident dengan wasilah, dengan tawassul, dengan tabarruk, Anda berada di pihak yang benar. Yang bertabarruk, Anda juga berada di pihak yang benar. Yang salah bila yang tak suka tabarruk mengatakan yang tabarruk syirik. Yang bertabarruk bila mengatakan kepada yang tidak bertabarruk ini melampau. Suka-suka dia, yang penting kan dia doa kepada Tuhan juga. Daripada kita gaduh, maki dosa, mengumpat dosa, menghina dosa. Untuk apa kita tanggung dosa karena berbeza pendapat yang kita boleh sama-sama untuk jalan masing-masing. Orang nak ikut jalan lama dengan orang yang ikut jalan tul, kan sama-sama sampai ke destinasi, pergi ke pantai timur kah, pergi ke mana kan sampai juga pergi ke sana. Tak payah gaduh. Ingat, bila Anda bermasalah dengan orang dengan satu pendapat, perhatikan batasan dalam berbeza. Kalau sudah sampai kepada makian, confirm Anda berdosa kalau memaki. Apalagi menuduh sampai kepada syirik. Faham dong? Silakan pegang pegangan Anda, yakini, jalankan. Tak payah mengkondem kepada yang lain, karena yang lain pun juga ada dalilnya. Jika tidak nanti, ini orang kalau sembahyang nih kan di sini kah? Wala di sini kah? Wala turun ke bawah. Yang penting menghadap kiblat, baca Fatihah, rukuknya itu sebelum sujud. Ya kan, jangan pergi sujud dulu rukuk kemudian salam. Benda kecil je. Nak bergaduh pasal apa? Yang meruntuhkan orang Islam ini adalah orang Islam sendiri yang tak mau berlapang dada. Tahukah kenapa kita bermasalah antara orang Islam dengan orang Islam? Tak bersedia untuk berbeza. Tahukah apa menyebabkan peperangan sampai kepada pembantaian, sampai kepada mengkafirkan? Karena tidak mahu bersedia berbeza dalam memahami dan menganggap dirinya paling betul. Itu je. Tahukah apa yang berlaku kepada Khawarij ketika
memerangi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jam berapa dah sekarang? Sayyidina Ali ketika diperangi oleh golongan Khawarij dalam peperangan yang bermacam-macam Khawarij. Khawarij ini mengambil sikap untuk mengkafirkan Sayyidina Ali. Kita tahu kan siapa Sayyidina Ali itu kan? Kita dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah 4 khalifah. Siapa khalifah yang keempat? Ali bin Abi Thalib. Kalau kita baca dalam hadis Rasulullah bahwasanya ada 10 orang sahabat Nabi yang mendapat kabar gembira masuk surga. Salah seorang daripada mereka Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nabi cakap Sayyidina Ali ahli surga. Khawarij cakap Sayyidina Ali kafir. Tengok macam mana. Ini Khawarij ini, dia bukan Yahudi, Nasrani, wala dia penyembah berhala, wala datang orang Yunani, orang Islam. Yang beriman kepada Quran, beriman kepada sunnah, dia juga yang kafirkan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Lalu hadis Nabi itu nak letakkan di mana? Pergi pusing. Tahu apa yang berlaku? Sayyidina Ali dikatakan katanya kafir pasal apa? Pasal Sayyidina Ali ini katanya dia melantik dalam perdamaian itu, dia melantik hakim Abu Musa al-Asy'ari. Patut yang menjadi hakim itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Dia hakim kepada seluruh. Tak boleh ada hakim selain Allah Subhanahu wa taala. Kata mereka. Dengan begitu ini Ali bin Abi Thalib sudah mengingkari Quranul Karim. Qal inil hukmu illa lillah. Hakim itu, hukum itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa dia letak hakim itu selain daripada Allah Subhanahu wa taala? Dengan demikian dia ingkar kepada ayat Quran. Ingkar kepada ayat Quran, kufur kepada Quran. Datang Sayyidina Abdullah bin Abbas jumpa dengan golongan Khawarij. Dia tanya kepada Khawarij itu, "Ya Khawarij, ente nak perang kepada Sayyidina Ali pasal apa?" Gal pasal dia telah melanggar hukumnya Allah. Apa hukum Allah yang kamu maksudkan? Iya, disebabkan dia lantik Abu Musa sebagai hakim, sementara hukum itu adalah yang berhak menghakim, mengeluarkan hukum adalah Allah Ta'ala. Kata Ibnu Abbas, aku akan datangkan kepada kamu satu dalil dalam Quran. Kalau dalil itu justru memihak kepada aku, adakah kamu akan terima? Katanya ya, kalau datang daripada Quran kita kena ikut, ini Quran. Iman kepada Quran tak baca, tahu je Quran. Katanya dalam Quranul Karim Allah berfirman, apa katanya? Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Katanya kamu baca tak Quran tuh, kalau suami istri berselisih dan tak boleh ada titik temu, satu dengan keduanya tak boleh nak deal, maka masing-masing lantik hakim. Pihak laki lantik hakim, pihak istri lantik hakim. Hakim kedua-duanya berunding apa yang terbaik untuk kedua pasangan ini. Apa yang menjadi keputusan kepada dua hakim yang mewakili masing-masing suami dan istri, itulah yang akan diterima oleh suami dan istri. Karena masing-masing sudah serahkan kepada hakim yang dilantik untuk menentukan keputusannya. Kata Abdullah bin Abbas, ini Allah benarkan dua pasangan suami istri yang hanya masalah dua orang je, hanya masalah marwah saja, boleh lantik hakim untuk boleh menyelesaikan masalah mereka berdua. Ini antara perang antara muslimin dengan muslimin kan melibatkan nyawa ramai. Takkanlah masalah marwah Allah benarkan untuk lantik hakim, masalah nyawa tak boleh lantik hakim. Mana yang lebih utama untuk diselamatkan, marwah atau nyawa? Kata mereka, betul lah. Tak baca. Atau baca difahami ikut pahaman mereka yang dangkal dan cetek ataupun tertutup. Saya mau paham seperti ini saja. Faham dong? Katanya ini Ali bin Abi Thalib tak betul. Pasal apa? Pasal masa dia berunding. Katanya ini perundingan Ali bin Abi Thalib. Tak disebut Amirul Mukminin. Ada Amirul Mukminin tapi dihapus. Apa pasal dia kok hapus Amirul Mukminin? Kalau Amirul Mukminin dihapus oleh dia, berarti dia Amirul Kafirin. Tengok macam mana dia punya kesimpulan kan. Kalau dia bukan pemimpin orang beriman, berarti pemimpin orang kafir. Kata Abdullah bin Abbas, kamu sudah cakap? Sudah.
Taib Rasulullah ketika berunding dengan perjanjian damai Hudaybiyah, Nabi tulis ini Muhammad Rasulullah dengan Suhail bin Amr. Kata Suhail bin Amr, aku tak percaya Rasulullah. Hapus itu Rasulullah. Tulis Muhammad bin Abdullah. Dihapus oleh Rasulullah. Kalimat Rasulullah diganti dengan Muhammad bin Abdullah. Mana lebih tinggi, gelaran Amirul Mukminin atau gelaran Rasulullah? Rasulullah hapus itu gelarannya. Tetap dia Rasul. Kenapa kamu tidak katakan Rasulullah yang hapus gelarannya? Kamu tidak katakan dia bukan Rasul. Ketika Sayyidina Ali hapus gelaran, yang kamu katakan dia itu pemimpinnya orang kafir. Betul lah. Fahimtum? Ini syariat terlalu luas untuk dibatasi dengan pemahaman saya dan sesiapapun juga. Yang kita paham sebahagian daripada apa yang ada terlalu dalam nusus. Oleh sebab itu elakkan daripada merasa benar sendiri pada pilihannya. Silakan berkeyakinan benar, tapi paling benar hanya Allah Subhanahu wa taala boleh menentukan. Tahukah masa itu dalam salat asar sedikit saya bahas lah ini supaya kita ini ada sedikit memahami, menyikapi perbezaan ya. Baginda Rasulullah bersabda, kamu jangan sholat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Ini masa perang Bani Quraidah. La yusalliyanna ahadukum al-asrah illa fi Bani Quraidah. Jangan ada yang sholat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Kaum muslimin bergerak daripada Madinah menuju ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Di perjalanan waktu asar masuk, kata kaum muslimin, jom kita sholat. Nabi dah gerak dulu dah. Jom kita sholat asar. Kata sebagian yang lain, kamu tak dengar ke? Tapi tadi Nabi cakap, jangan ada yang sholat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Kata orang yang nak sholat, iya, maksudnya Nabi itu supaya kita tak lambat untuk bergerak, supaya kita sampai lebih awal. Sekarang ini kita dah masuk waktu asar. Kalau kita terus jalan sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah, asar habis. Sementara kita diperintahkan sholat tepat pada waktunya. Kan di Quran sebutkan begitu juga, sholat ini ditetapkan pada waktunya. Kata satu kelompok yang kata, Nabi kata jangan sholat asar kecuali di perkampungan Yahudi Bani Quraidah, kita tak akan sholat kecuali di situ. Maka yang lain pergi sambung perjalanan, yang sebagian lain sholat di perjalanan. Yang sampai di perjalanan sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah, dalam satu athar disebutkan kalau sudah masuk waktu maghrib, mereka pun sholat asar setelah terbenamnya matahari. Dua-dua jumpa dengan Nabi. Yang sholat di pertengahan jalan lapor, yang sholat di sana pun lapor. Apa kata Nabi? Nabi membenarkan keduanya. Yang sholat di perjalanan tidak disalahkan, yang sholat sampai ke perkampungan Yahudi Bani Quraidah juga tidak disalahkan. Tapi Nabi tak sebut siapa yang paling benar. Mungkin ada yang paling benar antara keduanya, tapi Nabi tak bagi tahu yang sholat di jalan ke atau yang sampai di situ. Tapi kedua-dua dibenarkan oleh Nabi. Apa sebab? Usaha ingin memahami maksud Nabi. Bukan keduanya ingin melanggar maksud Nabi. Yang sholat di tepi jalan, yang di tengah jalan tuh tidak ada bayangan aku akan lawan Nabi Muhammad. Mana boleh? Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin memahami maksud Nabi supaya segera sampai ke situ. Tapi ini waktu sholat, karena sholat tepat pada waktunya. Itu kan ijtihad mereka. Yang sholat di sana, Nabi kata jangan sholat kecuali di situ, maka kita akan sholat di situ apapun yang terjadi. Benar juga. Jadi ketika mereka mempunyai pendapat yang berbeza, kedua-dua dibenarkan ketika dalam koridor yang betul, maka di sini tak ada yang boleh menguasai saya paling benar. Nabi tak nyatakan siapa yang paling benar. Nabi benarkan kedua-duanya sebab masing-masing berusaha mencari yang benar. Siapa yang salah di antara keduanya, Allahu a'lam.
Tapi kedua-duanya dibenarkan. Fil hadis, siapa orang berijtihad lalu benar, 2 pahala. Pahala usaha, pahala benar. Siapa yang berijtihad tak benar, maka dapat 1 pahala. Pahala apa? Pahala usahanya mencari kebenaran. Jadi untuk membatasi saya paling benar, hada syirik, hada bid'ah, wa hada kufur, macam kita jadi hakim akhirat ini. Tugasnya Allah diambil alih oleh kita dengan menghakim kepada orang yang berbeza dengan kita hanya dengan masalah-masalah yang boleh berlapang dada dan masing-masing ada dalilnya. Ya, hati-hati, ingat, ini agama atau pemahaman terlalu luas untuk dipahami oleh seorang, 2 orang, atau sekelompok atau 2 kelompok. Berlapang dada walaupun berbeza. Wallahu a'lam.